Lumayan lah, Pak. Ah, lumayan. Iya, itu lu mainin suling Sunda ya? Suling Sunda, Baba. Ya, suling Sunda nuansa kampung saya itu, Bah. Oh, Ya, nuansa kampung saya di Bogor pan. Iya. Oh, biasa lah. Nuansa-nuansa Sunda gitu, Pak. Oh iya. Eh, mohon. Coba lagu-lagu itu Kang Haji dah. Lagu Akang Haji. Oh, anu kitu teh ya. Insya Allah, Mbak, siap, Mbak. Coba lah ya, Mbak ya. Iya. Ah, walaupun tukang arit juga, Mbak. Oh iya. Istilahnya buat kebisaan mah ada juga dikit-dikit ini Bagus suling. ya. Bagus ya kalau itu mah. Ya, saya coba ya, Pak ya. Iya, coba dah. Ya, coba ya. Jangan diketawain tapi kalau salah. Agak. Ah, ngapa sih lu? Ya, Pak. Gua lagi nikmatin Punten, lagu Mbak, punten banyak. Nyetet begitu kan. Rada ngegecol setik, Mbak. Punten ya banyak. Biasa, Mbak lah. Sok kurang konsentrasi. Itu lu selek tadi ya? Bukan, Kong, ya. Biasa dah agak ngecol dikit nih kudunya kurang Iya. begitu, Kong. Ya. Maklum dah, Kong. Belum ngopi kali ya? Ngopi. Kalau ngopi memang belum, Kong. Ya, tapi Iya. saya mau ngarit dulu ini, Kong. Ah, udah siang ini, takutnya sapi pada kelaparan ono buat Bentar persiapan dulu dah. sore. Kita ngopi dulu nyusul sono, bubuk. Ngopi. Iya. Aduh, ntar kesiangan saya ngarit ini. Gampang, rumput mah banyak no. Oh, gitu ya? Iya. Emang ada kok ngopinya? Ada. Ngopi mah. Boleh dah kalau gitu mah. Ayo. Iya. Lu mau ngerokok? Aduh, Rokok. Tuh, rokok. Usah, Kong, ah, segala mah rokok, ah, Kong, Siap, nawarin rokok kopi mah segala, ah, nggak usah, Kong, ah. Tuh. Duh, gimana jadi enak ini, ah. Kong, nggak usah, Kong, ah. Siap, siap, siap. Ya elah, saya isep ya, Kong, ya. Iya. Aduh, waduh, rokoknya ada beginiannya lagi nih, mantep nih. Juga. Ya ampun, maaf, Kong, gitu. Ngopi ntar. Ntar, iya. Iya, Ngopi nih, Kong, ngopi. Iya, tinggal ngopi. Ngopi nih, juga, ngerokok ngerokok enak. juga ya, Kong, ya. Iya. Aduh, Kong emang orang baik banget dah. Mantep Iya. emang ngerokok sama ngopi mah udah pasangan. Iya, Kong, iya. Iya, ngomong-ngomong nama lu siapa sih? Jadi begini, Kong, nama asli mah Tisna, Kang Tisna. Cuman nama Komandan Boim, Iya. saya dipanggil karena saya bawa, mungkin karena saya bawa suling mulu, Iya. suling wae nih. Jadi Komandan Boim manggil saya Kang Krisna. Krisna. Oh iya, jadi semua teman-teman saya bilangnya Kang Krisna, Kang Krisna, padahal nama Iya. saya Tisna. Sebenarnya Bagus gimana sih. ya? Aduh, ya. Bagus Begitu itu. dah. Iya, karena saya bawa suling kali ya. Iya. Itu. Jadi dipanggilnya Kang Krisna. Begitu, Kong, ceritanya. Iya. Mm-mm. Jadi udah lama lu kerja di Haji Pirin? Ya lumayan, Kong, kan Oh, Bang Rup sekarang udah kerja di kot di Jakarta, Kong, udah dapat kerjaan tetap di Jakarta. Iya. Saya langsung gantiin dah. Iya. Ngomong asalnya dari mana lu ini? Saya dari Bogor, Kong. Dari Bogor. Iya, dari Bogor. Ya tadi nama lu siapa sih? Gua lupa. Kang Krista. Eh, udah deh. Pakai i. Malu. Tapi hebat lu, punya kebisaan. Ya, Ngarit aja mau suling. iseng-iseng, Kong. Biasanya saya kan kalau ngarit capeannya udah atau udah Iya. penuh, saya biasa iseng-iseng ngilangin bete. Niup Bagus suling itu. dah tuh di pinggir di bawah pohon, Iya, teduh bagus gitu. itu, bagus. Iya, Kong, ya. Iseng-iseng aja, Kong. Iya. Ya udah kita bubuknya lah, ngopi-ngopinya lah. Aduh. Ayo atuh lah. Ngopi ntar, tukang toprak gua beliin toprak ntar. Ketoprak, Kong. Toprak ntar liwat. Jadi enak ngerokok, kopi, Ketoprak, ketoprak gratis toprak. semua ini, saya jadi Iya. enak nih, Kong. Nggaknya tunda dulu ngarit bentar, baru ngarit. Begitu ya? Iya, iya. Ya udah, saya ngikutin Kong aja dah. Iya. Iya. Ada apa? Tanya? Oh, sugan teh orai, Kong. Ula maksudna, Kong, ula. Nah, ulah motong-motongnya caplok. Eta mah engkong lah, urang mah sieun ka orai teh. Ah. Ieu tuh, Ong, ah. Aduh, Kong, terima kasih banyak, Kong, ya. Aduh, Iya. hatur nuhun pisan, Kong. Udah ketoprak oge, kopi oge, rokok oge dikasih nih Mang Kong nih. Makasih banyak ya, Kong, ya. Iya. Ini muka kenyang banget saya, Kong, nih. Subuh pisan ya. Itu ngomong-ngomong ketoprak langganan Engkong itu, Kong. Iya, biasa dia mah lewat sini. Ya enak bener ketopraknya ya. Tiap Sedap hari bener dia. Kong, itu ya. Tiap hari dia lewat sini. Bukan main dah, terima kasih banyak ya, Kong, ya. Biar Iya. sehat Kong ya. Duh. Alhamdulillah yang ngopi ngopi deh ah, ngopi deh, Kong. Ngopi deh, Kong. Ngopi dah, ngopi. Kong, apa saya jalan ngarit dulu ya, Nya? Ntar aja. Hah? Ntar aja masih siang. Ngopi dulu ya. Tak boleh ini masih baru mau habis tuh, Kong, udah kenyang bener perut ini, Kong. Kopi luwak, sedih ya. Kopi luwak. Iya, kopi luwak ada dong. Aduh. Ntar Kong saya ngerokok dulu dah ah. Ngkong sih ah. Kayaknya ditahan-tahan dulu nih mau ngarit nih, udah sore nih. Gimana, Kong, udah sore? Masih Takut ntar siang. ini buat hujan saya nih. Iya, nama lu siapa sih? Gue lupa mulu. Iya, si Engkong mah nih hilap deui wae. Kang Krisna, Engkong. Dede. Uhuy lagi. Ciri khas kurang eta mah tuh, Kong. Iya. Tadi katanya mau jadiin kopi. Ntar dulu. Jadi enggak nih kopi luwaknya? Ntar dulu. Nah, ntar gue bikinin. Tadi kopi hitam. Ntar kopi putih ntar gue bikinin. Aduh. Enak tuh kayaknya ini ya. Aduh. Iya, ngopi. Tapi ngomong-ngomong ntar saya bisa diomelin aja kirin ini, Kong. Ini Nah. udah sore ini belum ngarit-ngarit juga, saya ditahan terus nih mengkong nih. Ntar dulu masih siang. Gitu. Iya, yang ngomong bisa itu nggak lagu dangdut? Maksudnya suling lagu dangdut, Kong? Iya, suling lagu dangdut. Aduh. Lagu naon, ah, Kong? Lagu apa aja dah, yang penting dangdut. Lagu naonnya? Lagu LP. Hayang lagu LP, daek, daek. Iya, bisa itu. Lagu LP. Iya. Ah, ayo ya, Kong, ya. Lagu LP terang tuh, Kong. Iya, Lagu LP anu judulna Pesta Panen, tahu? Iya, benar itu bagus. Nah. Iya. Biasa itu saya suka bawain di anu, Kong. Iya. Kalau lagi bete di sawah, di kebon, kalau lagi istirahat ngarit. Iya. Nih, dengerin ya sebenarnya. Iya, benar. Dengerin dulu. Iya. Perhatiin nih Kang Krista mau niup nih ya. Iya. Dengerin, Kong. Canda, Kong. Ya, aja deh terusin. Tah, gitu, Kong. Itu suling pendangak-pendangak begitu. Hebat lu, Krisna. Mah, bisa wae ah, ngomong mah biasa itu mah ah. Biasa wae. Kopi dua gelas, Pak. Tiga gelas. Kopi dua gelas. Iya. Hiji wae, Kong, hiji wae ah. Iya. Iya mah saep ya. Iya, Masih hiji wae ah. Iya. Soboh ya tuh soboh. Takembung kayak perut urang ah. Iya. Datang pindah aja duduk di situ ya. Pindah situ. Iya, situ enakan. Boleh dah. Iya kan ngopi ngopi luwak gitu. Ya cuman ini saya jadi nggak ngarit-ngarit ini. Gampang itu mah. Ya, bisa dipecat pongkirin ini mah dah ah. Agak. Kong mah ya wae ah. Waduh. Biasanya lu seminggu sekali makan darah. Sekarang mah lu rasain aja dah. Sepet-sepet dikit juga. Makan getah pisang. Darah ayam penonton, masa darah orang. Bang Mater orang jahat apa? Seminggu sekali Bang Mater motong ayam. Nih, Bang Mater habis nebang pisang nih. Ntar Bang Mater bawa pulang dah. Bini di rumah bilang, Papa, Papa, itu pisang kok mateng di pohon? Iya, mamaku sayang, ini untuk kamu. Tadi nanyain lagi nih, Papa, Papa, pun apel kita udah siap panen belum? Hah, apel, lagi kapan nanam apel gua? No, pete no, alap no, pendulnya. Pulang ah. Bapak udah pulang belum ya? Ini kagak boleh denger ajan kan, langsung balik aja doang. Nih, Krisna, ngopi lagi. Kopi luwak. Alhamdulillah ya Allah, Kong. Makasih banyak, Kong, ya. Iya. Aduh, bener-bener ini masing Kong ini. Udah kenyang banget nih saya ini, Kong. Minum dulu itu. Ini dulu ya. Iya. Saya minum dulu ya, Kong. Ntar ada tukang es dawet lewat nih, kita berhentiin lagi sini. Hah? Es dawet. Ada, ntar Elah, lewat sini. elah. Jangan takut, diem-diem aja sini dah. Ya elah, Kong. Makasih banyak ya, Kong, ya. Iya. Baik ansing, Kong, ini saya benar-benar Iya. kenyang ini, kagak ngarit-ngarit ini urusannya ini saya. Ini kan baru ketemu kita. Aduh ya iya, tapi ini center bisa diomelin Kong aja. Kirain ini gimana ya? Masih siang dah sekarang. Hah? Masih siang. Siang ya, Kong dah sayang malahan ini. Bisa aja, Kong. Ah. Makasih ya, Kong, ya. Iya. Nah, iya, kita sambil nungguin tuang es dawet ini dah kalau gitu dah. Iya, ntar Eh, gua kangen lewat dah. juga nih sama es dawet nih. Aduh. Ntar lewat. Kalau lu termenung bisa nggak? Coba. Lagu Termenung. Iya, Yang lagu siapa ya, Kong, ya? Elia Kadam. Oh, elah, temen tahu, Kong. Ya, ya coba dah. Coba. Krisna apa sih nggak tahu? Iya, saya. Sebentar ya, Kong, ya. Iya. Saya coba dulu. Dah, kunaon, Kong? Non jadi sedikit tuh. Gua ingat temenan gua dulu. Ya Allah, jadi engkong nama lagu ada nostalgia sama lagu ini, Kong. Iya itu, masih Ya. Esih dulu. Si Esi namanya, Kong. Iya. Ya Allah, Kong. Mohon maaf, Kong, atuh urang aduh nyesel, jadi nyesel urang suling ieu teh. Ah, Apa ini kan buat kenangan. Buat kenangannya, Kong, ya. Iya, yang harus selalu diingat Nah, orangnya. nggak usah sedih lagi, Kong. Ah, riang we, riang we. Iya. Asik. Barang bilang. Ah, lu lagi kapan nyampe? Masa Allah nih, Lani. Dari wayah apa nyampe? Ya nyampe mah dari tadi ya, Kang. Pakai belagu, pakai ada kumisnya sekarang mah. Gimana? Ini sehat? Alhamdulillah, Kang. Keluarga pada sehat ya? Sehat semua. Sehat Alhamdulillah semua. pada sehat mah. Tapi ini saya jadi bingung ini. Iya. Bingung Iya. kenapa, Lan? Akang siapa kok nyebut saya Lani Lani? Sok kenal lu, Lah, emang ini siapa, Be? Krisna. Si Krisna. Iya. Ya, saya salah orang kayaknya ya. Maaf ya, maaf ya. Duh, habis mirip banget si Lani. Ngomong-ngomong Lani, Lani mana, Kang? Lani teman saya, pemain suling juga, orang Depok. Orang Depok. Iya. Saya orang Bogor, Kang. Orang Bogor. Iya. Lani. Cewek, Kang, main suling. Ya laki, namanya Lani. Ya, lucu ya, Kang, namanya ya. Lah iya. Masalahnya gini, Kang, saya tetangga anak ke Koak Yong di Bogor namanya Melani. Nah, saya mah tiap hari kalau ketemu mana Cilani, saya kirain mah main Gitu ya? suling cewek, cowok Lani teh. Iya, cowok. Kocak ya namanya ya. Dia ini nggak dimeruk, hari itu mau Pak Tirin. Oh, gantiin si Meruk. Iya, Kang. Si Meruk udah dapat kerjaan tetap di Oh, Jakarta. iya. Jadi saya dipanggil sama Kong Kirin, Kong Haji Kirin suruh gantiin dia. Oh, gitu ya. Nah, saya nih menumpangnya rumput sini. Katanya di Tanah Abang katanya. Oh, iya Ya, emang. Bang Mateor namanya ya? Iya, Saya udah denger sih benar. dari bapak tadi ngomong gitu. Iya. Saya mau izin minta rumput ini. Banyak Nah, iya. rumput mah noh. Cuma saya di stop dari tadi ini. Ngopi mulu di sini. Ngomong namanya siapa? Nama saya Iya. Krisna, Kang. Deh, pakai eh dede. Krisna. Iya, Krisna, Kang. Emang aslinya orang mana, Kang? Saya asli orang Bogor, Kang. Orang Bogor. ya. Iya. Udah ngopi? Ngopi mah aduh, Kang. Udah ngopi hitam. Ini bapak nih yang traktir nih, Babang Kong nih. Oh, iya. Sekarang dikasihin juga kopi putih. Udah makan ketoprak juga. Elah, Kang, ampun udah puas, udah kenyang Kalau juga, Kang, ini, Kang. Ngambil rumput di sini mah, kalau ini di sini aja ngopi. Iya, Kang, terima kasih banyak, Banyak Kang. tuh. Makasih banget ya, Kang, ya. Kang, Iya. baik banget ya. Ah, iya, makasih banyak ya, Kang, ya. Iya, sama-sama. Iya. Terus ngobrol ya, pulang dulu. Lah, kemana, Kong? Kong kemana? Sholat johor, sholat johor. Oh, iya dah, Kang. Ya udah, Kong. Makasih banyak, Kang, ya. Iya, sama-sama. Makasih Iya, banyak ya. Iya, Kong biar sehat ya, Kong, ya. iya. Makasih banyak dah. Waduh, Kang, singkong mau bener-bener kieu lah pokoknya lah. Abdi, Kang. Kopi. Ketoprak. Kang, sini. Saha eta, Kang? Oh, Kang Gungsem. Soal Kang kaku, Sol. soal sepatunya. Biasa dia mau ke sini. Duh, singkong bener-bener, Kang, abdi. Iya. Wah lah. Subuh ya, subuh pisan. Kenyang ya. Ketoprak oge, iya oge. Kopi hitam oge, rokok oge, tah singkong tah jadi betah urang di dieu, Kang. Ngarit di dieu. Betah mah. Orang Islam harus memberi salam dulu ya, Kang Teo. Ya benar itu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh, pengusaha keliling terus. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Kang. Iya, saha, Mang Teo? Ini Kang Krisna. Oh, Kang Krisna. Mau jualan suling ya? Henteu, Kang. Lagi iseng-iseng wae ya mah, Kang. Oh, iseng-iseng jualan wae. Suling. Tukang suling mun. Saya lihat di rumah RT rame-rame, ada apa ya? Oh, di situ Iya. ada pembagian bansos. Oh, iya. Tadi saya juga lihat ada komandan Boim di situ. Oh, dia ada di sono. Iya, dia rajin sekali, gagah tuh orangnya dia. Pantesan dia nggak kesini-sini. Iya, Tugas di sono dia. Iya. Rame sekali di situ. Si Boim suka kesini ngomong, Kang Mater. Ya, dia memang adanya di sini mulu sehari-hari. Oh, pantesan di sini nongkrong ya? Iya. Iya. Emang kenal sama si Komandan Boim? Ya, bukan kenal lagi, Kang. Kalau sama dia mah sering nongkrong, sering ngopi bareng. Kang Boim mah. Oh, iya. Di ini juga, apa namanya, di pos. Suka nongkrong sama dia tuh malam-malam. Itu bagaimana, Kang Teor? Di rock and roll ada kabar baru tidak? Ya, saya denger sih ada mau lagu barunya. Oh, gitu ya. Iya. Ya cuman kita kan nggak tahu kapan ininya. Iya. Sampai-sampai istri saya juga sampai bilang, "Kapan atuh aya di TV deui?" gitu. Sampai gempar di kampung teh. Wah, hebat. Pada nanyain ya, Iya, kapan ada lagi iya si gitu. Akang di YouTube gitu. Gimana itu di perempatan? Masih banyak perbincangan? Bahkan masih seru atuh, Kang Teo. Iya. Sampai-sampai teman saya sampai memeluk saya. "Aduh, suksesnya, Kang. Semoga sukses." Gitu. Saya coba menenangkan diri. Waduh, sampai segitunya ya. Iya. Lihat dong, Kang, kotaknya. Oh, tuh. Tuh. Ada namanya tuh. Oh, benar. Langkah kepastian, kesuksesan. Wah, iya. Langkah kesuksesan. Iya, tuh. Mudah-mudahan Lihat sukses sebelahnya beneran tuh. ya, Kang, ya. Mudah-mudahan Tuh. ya. Anak rantau. Wah, kalau gitu mah kita sama-sama anak rantau, Kang. Lihat sebelahnya lagi. Wah, siap merih. Nah, Kudu itu makanya. Kudu siap merih kurangnya. Namanya di perantauan kudu Harus siap lah. merih. Oh. Istilahnya makan sama sayur asem sama jengkol udah gurih, harus dah itu udah gurih aja udah. Iya. Udah makan, Kang? Udah, tadi saya di sana. Kebetulan menu siangnya teh pakai ikan tongkol. Oh, gitu. Cuma ikan tongkolnya saya pilih yang kecil. Yang penting nasinya banyak. Cuma ya itu kan anak tongkol kali mah ya, Kang, ya. Ya biarin anak tongkol juga. Bener, Yang bener. penting saya bisa Ya, makan. namanya kita perantau ya, Kang, ya. Iya. Merih ya, Kang, ya. Siap merih. Bener gitu. Bener. Yang penting mah nanti kita ngirim ke kampung tiap bulan gede ya, Kang. Iya. Eh, ngomong-ngomong, Akang dari mana ini Saya sebenarnya? teh Bandung, Keluaran 74. Oh, Keluaran 74 Bandung ya, Kang, ya. Area Kang di mana? Saya mah caket, Kang, di Bogor. Oh, Mohon, Bogor, gitu Kang. dia nya. Caket, Kang, Bogor. Mohon, mohon Bandung kan di ujung kayaknya. Hari di dieu mah banyak yang suka ngumpul-ngumpul ya, Kang, ya. Ya, di sini masih apa aja, Kang, yang pada kumpul, pada ngopi. Maka si Akang kalau ngarik nih, mampir aja sini ngopi. Waduh, hatur nuhun pisan, Kang, hatur nuhun pisan, Kang. Tapi kalau sini mah jangan aneh, Kang. Mah, Kang, kenapa, Kang? Banyak wajah yang sama. Hah? Banyak wajah yang sama. Iya, wajahnya. Si Akang bisa wae. Bener. Bener, Kang. Aduh, bener. Kembar itu kan mah, Kang. Ya, Kembar. bukannya kembar. Cuman wajahnya hampir sama Wajah gitu, hampir mirip. Mirip semua di RT sini mah. Kantor Mateor. Harap malum aja ya, Kang Krisna. Mohon, Kang. Kang Sab. Iya. Waduh, ini Mang Teor mau pelihara apa lagi nih? Iya itu, Kang, saya kalau ke Temot mah saya mau piara buaya itu. Wih, peliharaannya seperti yang di Sultan-Sultan ya. Hebat. Ini ada yang bocor tidak ya, Mang Teor? Mau ngapain nanya yang bocor? Ya barangkali itu ada yang bocor, kan itu memang pekerjaan saya. Bagaimana sih, Mang Teor teh? Lah, iya emang kagak ada yang bocor. Hiji, dua, Lah, mau nibla. Saya tukang mau duduk di sini. Oh, Oh, dikirain mau niblat. Mau ngobrol sambil melihat kedamaian kali. Iya, gila. Kedamaian kali. Ini kali seperti di kampung saya, Oh, gitu ya. masih bersih-bersih. Kelihatannya damai sekali gitu, Kang Peot. Ini sama di kampung gini juga. Iya, seperti ini. Jadi betah dong, Bang, ya. Betah saya. Iya, Kang Ter. Itu kenapa ya pohon-pohon itu pada ditebang-tebangi? Oh, yang itu. Iya, jadi tidak enak, panas. Wah, si Akang mah nggak ngerti dah. Nggak ngerti kenapa. Ini mah kelas tinggi. Gitunya. Nah iya, ini mau dibikin real estate. Ih, mantep banget. Hubungannya sama Komping. Saya punya tanah, dia punya modal. Oh, gitu. Begitu, Kang. Jadi jutawan bahan Mang Ter teh. Ya, pasti itu mah real estate. Ih, bener. Pokoknya mah hebat weh. Real estate itu apa, Kang Teor? Ya, ilah dikirain mah ngerti. Real estate itu akan dibangun rumah-rumah mewah. Oh, gitu ya. Lah iya, Oh, kirain saya ngerti. Bisa ngerti atuh saya mah. Mang Teor bikin mantap saja. Pantas saja mau memelihara buaya seperti peliharaannya sultan-sultan gitu. Ya ilah, Kang. Cuma bohong doang, Kang, saya. Oh, saya kira ini bener. Orang gila apa buaya pakai dipiara. Ya sudah, Kang Teor, saya mau pamit dulu ya. Mau keliling lagi, Oh iya. mau mencari-cari cuan gitu. Oh gitu ya. Iya. Iya. Kalau nyari ikan tongkol nih, jangan yang kecil, yang gedean. Biangnya, jangan anaknya. Saya mah kecil juga tidak apa-apa, Kang Teor. Yang penting mah perut saya kenyang gitu. Ya sudah, saya permisi dulu ya. Ya, udah dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati ya. Iya. Jatuh bangun sendiri. Kang Teor tuh jangan yang nekat mah. Jangan lompat ke situ ya. Nanti kecebur dalam itu. Ya. Bisa aja sih Akang. Aduh, kamu kenapa sih? Kamu makan? Kalau gini kan nanti kamu jadi kurus. Dari kemarin nggak mau makan, nanti kurus, nggak bisa boncengin aku. Gimana sih? Nih, nih, kalau nggak mau makan, aku kasih hijau-hijau nih, apa nih? Nih, dikit-dikit. Aduh, apa ini sariawan ya? Nggak mau makan, tuh perutnya sehat. Kalau banyak makan sehat, gemuk, bisa lari-lari sama tangan tuh, nih. Males lah nih. Kamu coba pakai sana. Belok sini. Tuh, ngadep sini tuh. Kayak gini nih. Nih. Oh. Kita males ya, Bu. Iya. Tuh, tangan. Tuh, selama-lama. Tuh. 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 Mana putih, tuh. Males aja. Jangan mau yang banyak biar gemuk, biar bisa jalan-jalan sama tameng, ditutah ya. Udah. Sudah, aku bawa ke dokter dulu. Biar sehat ya. Jalan dulu lah. Aduh, jadi dari muda Arif. Serem tempatnya. Aduh. Besok aja lagi dah, Arif. Nggak sempet dah ini mah dah. Nggak bisa lagi, besok aja. Tuh kan, publik. Aku tadi tenang, banyak Om Teyal. Tuh, ucap. Tuh. Nggak, nih. Tuh, tuh. Nggak mau ngomong sih. Aku tadi halus sama ini. Halus ah. Oh, kan. Oh. Halus ini. Jelek tuh. Belum. Wah. Tamunya Kang Teor ini metal ya. Boleh, Pak. Boleh juga. Dan akum. Akum. Aku duduk ya. Ini, Pak. Tadi saya ngomong salakum, assalamualaikum maksudnya. Ya, Oh, maaf ya. Maaf ya saya nggak jawab tuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Jangan, ini kuda aku. Oh, sebel ya. Maaf ya, maaf. Ini aslinya lagi akit oh, Pak. Ini akit oh, belagu. Maaf ya, maaf, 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 maaf. Acian ini. Aduh, Mateor nih tamunya luar biasa ini. Iya, Aduh, ini aduh. Pak. Ini lagi ayaman tuh, aki tuh, tuh. Oh. Iya kan? Nih giginya tuh, dia tuh. Merah merah. Udah dikasih makan belum? Enggak mau maklum. Anu, nih sakit ini. Ini kasih rujak coba, kasih rujak. Nih, tuh, nggak mau Pak, tuh. Iya. Kasihan Pak, ini udahnya yang punya aku. Pak sanoan duduknya ah, jangan di situ. Ini penang kuda aku. Oh, ya udah, Minggir saya ah, jangan di situ. Udah, saya pindah, Aku saya tadi halus aku. Iya, Belah, saya pindah, saya pindah, saya pindah. Bang. Jangan, itu kuda aku, punya aku. Jangan digeser-geser. Tamen males ah. Pusing. Udah mau males, aku mau males. Oh, jangan duduk di Ini situ. nggak boleh juga. Nggak boleh. Saya di atas. No. Jangan di situ. Iya. Itu ojek Mateor, tamen. Mateor mana Mateor? Aduh, mana sih? Aku tadi halus sama bapak ah. Sama anu udah rame di sini. Iya, Itu iya. ojek aku. Iya, siap. Jangan di siap. situ. Aduh, siap. Halus kali. Siap. Halus aku. Ntar dulu. Emang ini kudanya namanya siapa? Ini namanya Boboiboy Boy kuda. Kudanya cantik ya. Iya. Putih, udah warna bibirnya merah. Merah, giginya akit om, anu ini. Oh, Itu sakit. akit. Iya. Iya. Tuh, akit kan? Iya, aku duduk sini boleh ya? Oh, boleh. Boleh. No, makan tuh. Oh iya boleh nih rujak nih namanya nih. Oh, Om Ini Teo. ada sambelnya juga ya. Tempat Om Teo, Komplit. Komplit bener ya. Eneng amen ini Pak itu. Tuh. Aduh, Teor, Cakep-an? mana si Teor ya. Cakep-an ini. Tuh. Waduh, kalau dari pagi mau ada pengen begini bisa bukan stres. Cakep ya kudanya ya. Namanya siapa tadi namanya nih? Namanya Boboiboy. Boy, boy. Tapi kalau aku tiap hari manggilnya di Alem, hanya dia nggak pernah ngomong kayak Tamen, Tamen nyanyi-nyanyi. Aduh, ampun. Ini Iya. aki, akian, Terus selalu dah iya. Ini pasti kebak-kebak, Oh. masuk angin tuh, oh, kasihan tuh. Iya. Dikasih, kagak mau, jadi aku Iya, sedih. namanya kuda, namanya gini ya makan Kasihan. dasar. Sayang Aduh, kasihanku. saya stres gue nih, Mat. Mateor, bener-bener dah. Jadi ini namanya si Kalem. Iya, kadang-kadang ini diam, nggak mau ngomong itu, makanya namanya Alem. Nggak Tuh. begitu loh, Jak ngomong gimana bisa. Iya. Ini dia kalau sehat makannya apa ini? Lagi kurang sehat nih sekarang nih. Kalau Makanya sehat makan apa ini? kadang-kadang beling. Oh, beling. Iya, beling gelas. Kalau minumnya? Minumnya Sukanya apa nih? es kelapa muda Ya. itu. Bener-bener Enak, dah. seger tuh, seger tuh. Ada bener-bener dah ini. Mat. Aduh, nyesel banget gue mampir lagi ke sini coba. Tadi mah gue langsung pulang aja dah. Gue nimpalin orang begini seperempat kurang taro nih man ya. Iya. Aduh. Im. Aduh, beneran lu datang Im dah. Lu Pusing ngapain gua di ini, sini? Im. Lu tolongin gue dah. Lu yang ini dah. Iya, orang begini ngapa lu Gua timpalin? nggak tahu, gua kira tamunya metal beneran, nggak taunya seperempat kurang separuh ini. Lah ini mah Ultraman ini. Bukan pulang aja dah. ah. Lu aja yang ngobrol sama dia dah. Orang begini nih. Iya. Makanya gue bingung. Orang Kagak nyambung ngetes pisan. nih. Ya, orang ngetes nih. Ya aku sendiri. Padahal orang ngetes. Makanya gue juga pusing sama dia mah. Iya. Iya, kucing. Udah lagi. Jangan lu, ngaku itu. Aku males aku. Rasain Ini lu, punya aku rasain itu. lu. Gantian ini, gantian. Ini jok kuda lu ini. Punya aku. Gantian. Taruh di itu. Tadi Gua mau duduk sini kewalahan tadi gua. Boleh, punya aku itu. Ya sebentar doang gua mau gimana? Awas, lu punya aku nggak boleh. ah. Udah taruh situ aja tuh. Udah. Akal ini aku. Ya taruh situ. Taruh situ dulu, taruh situ. Aku Ya, gua mau duduk sini. aku paling males sama orang tetes nih. Datang Woi, stres mah. males tuh. Orang tetes itu. Aku males aku. Pusing nih gua kalau kesini nih. Masa Makanya orang gua tadi. tetes ini. Pak, ini orang tetes itu. Iya, emang Ya, dia lu, stres ah, ya. duduk, duduk, duduk. Dia stres dia. Bawa. Kamu mah enggak. Lu mau gini. dah. Bapaknya baik, itu orang hedeng. Bener, Lu bener. hedeng mah. Malah gua habis capek bantuin RT itu, bagiin bakso. Aduh. Gua kemarin makan niatnya pengen ngopi, Kris ini. Iya, yang Apa? ngopi aja. Ada ini. Rujak tuh, ada rujak tuh, makan tuh. Iya. Jangan pada berisik ah. Tuh kan begitu. Ini lagi aki dong. Aku paling sebel sama orang ini loh. Ini orang stres loh. Aku males ah. Emang kuda lu sakit apa sih? Ini teman ini. Aki tuh, tuh, dah tuh, tuh. Ya, kita. Hajian itu. Ya, samanya nih romannya nih. Samanya nih. Iya, hajian kan. Ya, tuh. Tuh, tuh, ini merah tuh, merah. Namanya siapa tadi? Si Kalem. Si Kalem namanya. Nggak Pendiam, pernah, pendiam nggak pernah namanya. ngomong itu. Tuh, ya kan? Tuh, gimana mau ngomong kuda kayu? Hanya Ayo. gimana ya? Iya. Ini ngomong-ngomong dia sering main kemari. Kadang-kadang dia mah, tapi kalau lagi lempengan nih banyak makanan, pas banget dia datang. Oh, ampun dah rasanya gua udah capek gua ininya kewalahan gua Emang nangkepin dia. Emang begitu, Kris, kalau orang ledeng Sampai mah. pengen pulang buru-buru gua nih. Ah, udah capek banget gua dari tadi. Iya, emang Pulang ya. gua niatnya mau ngopi jadi males gua ada Udah dia. ngopi-ngopi aja dah, gua pulang duluan ya. Om, om. Iya. Ini tempat orang berobat mana sih? Yang klinik tuh. Oh, maksudnya klinik dokter hewan. Aki hajian tulus. Ya lah. Lo im lu terangin deh mah. Nggak jelas nih. Oh, Ya, dokter hewan di mana tuh gua nggak mau tahu. berobatin ini. Ah, ah, ah. Mendingan lu bawa ke Wan Mahmud aja dah. Nah, oh, Mahmud. Ya, dia bisa dia di sono. Ya, Pokoknya top dah. Gila-gila juga gua sama nih. Hajian om, ajin ini. Iya, nanti sembuh dah kalau dibawa sama dia mah. Dia mah kemarin kontak aja diobatin sembuh. Oh, mana? Mana om? Tuh. Oh, rumahnya? Dari sini jalan aja lurus ya. Terus belok, itu kan ada Indomaret. Nah, dia di sebelahnya warteg. Nah, itu ada bacaan gede Wan Mahmud. Oh, Itu dia. Oh, Pan Mut. Iya, Wan Mahmud. Ya, oh, taman pulang ya. Yang orang pakai udang-udang ya. Taman pulang dulu ya. Iya. Makasih om. Ya. Alakum. Waalaikumsalam. Alakum. Ya. Hati-hati lo. Aduh, Mas. Aduh, Mas. Obatin apa, Mas? Kalau begini susah tidur gua, Mas. Neng Mala. Neng Intan. Neng Bebe. Tolongin apa? Mana kagak ada yang ngurusin. Panasnya tinggi banget lagi. Padahal kan kalau ada yang ngelongok mah nggak pakai ke dokter. Sembuh aja kalau udah ada yang ngelongok mah. Nyamuk lagi. Aduh. Tuan sakit pakai ini cewek lu. Kalau gitu sama-sama meriang minta diobatin. Aduh. Tuh kan panas. Beneran tuh. Kalah dah. Di Arab mah lewat pokoknya panasnya. Aduh, ini mah ada 50 Celcius mah derajatnya. Aduh. Asal jangan step aja dah gua. Ngapa lu, Im? Gigi bolong. Iya ini geraham gua mat paling ujung. Ngebet banget mas. Martil sama pahat mau lu. Ah gila lo gua dikali kasih gitu-gituan. Kalau mau mana ada di gerobokan lu. Bantal ada bantal mas. Iya, pakai nanyain bantal lagi. Orang tuh kalau lagi sakit, diem-diem di rumah, jangan ngayap mulu, minum obat kek, tiduran. Itu lagian duduk jauh banget loh, kayak bocah hilang. Tontonnya kagak enak, Im. Sini apa lo? Neng Intan, tolongin apa? Lu sakit pakai nyebut-nyebut orang wadon. Beda. Gila. Selfie. Sini apa, Neng? Bawain abang. Apel merah enak kali ini. Tekokak mau lu tekokak. Tekokak. Iya, Nggak mau mat ah tekokak mah. lu telan bae 10 biji itu. Nggak enak mat pahit itu mat. Ya, hitung-hitung obat dari Tiongkok, kapsul. Nggak mau ah gua gituan mah. Gua pengen mat nih dibawain sama cewek mat. Yang gede gitu mat tuh, yang apel Australia mat tuh, yang kelihatan merah, manis banget gitu mat. Gua pengen itu mat. Lagi sakit. Ini buah-buahannya yang enak-enak. Lu ngapa lagi mat? Oh, ini gua dari malam nih. Aduh, meriang. Ayo bener apa lu? Enggak, ya percaya nih, tegang apa nih jidat gua tuh. Ah, iya nyelenet amat, Mat. Iya. Cuma takut step doang gitu. Wah, lu gua sikut lu, nakut-nakutin gua lu. Ya bukan dia nyelenet bener. Lu mah perlu disuntik, Mat, itu. Iya. Anu biar supaya turun gitu panasnya, kayak buat ngobatin bocah gitu. Oh iya, jadi cepet-cepet reda ya panasnya ya. Bahkan kalau perlu sama dokternya lu minta mah tuh obat. Obat apa kali? Iya, dokter, tolong dong ini itu obat buat kegajahan, Ya, buat nyuntikin saya gitu, Mat. Parah amat sakit gua, Em. Obat buat gajah, apa buat nyuntik gua? Biar lu cepet sembuh begitu, Mat. Em, ada minyak nggak di situ? Buat apaan? Gua minta tolong sama lu, kerokin gua kek, urut gua kek, kali enakan badan. Ya lu mah, Mat, tawan gua juga lagi sakit, makanya nyuruh minta dikerokin sama gua. Aduh. Lu pura-pura kali. Beneran gua mati sakit. Aduh. Apa bapak kali, Mat, ya? Lu ngurusin kita ini. Ya, lu lagi, Im. Orang kata baba lagi nebang pisang tanduk no 5 pun. Agak kuat ya sendiri. Ini gua juga mau membantuin. Oh. Nah, si timbul, Mas, bener, Mas. Kita Kenapa? seksa, Mas. Kita suruh mijitin, Mas. Ntar mijitin lu, ngerokin lu, ntar gantian gua dipijitin gitu sama dia, Mas. Ah, si timbul sama gua disuruh ke Parung beli bibit ikan buat itu tuh kolam yang baru. Ya, jadi kagak ada yang kita disuruh-suruh, Mat, ini. Jadi merana amat, Mat, kita berdua ini, Mat. Apa gua ke warung aja ya beli obat? Kali habis beli obat mah gua enakan mau bantuin baba no, kasihan dewek-dewek. Iya gitu. Lu mau di sini apa mau pulang? Gua di sini aja ah. Gua sebel banget kalau di rumah, Mat, berisik, Mat. Si Dani kagak bisa diam. Ketak ketok, ketak ketok. Aduh, bikin blenger kepala gua, Mat. Ya udah terserah lu dah ya. Gua mati di sini aja dah. Ya udah terserah lu. Iya, Gua beli obat dulu. Ya. Bebe, Bintang, nggak ada yang pengen jenguk apa ya? Kagak enak banget tidur ini dah. Ya Allah, biar mimpi makan apel merah apa? Enak banget gua. Apa ini? Ah, pakai habis lagi. Tolong buangin. Ya, ini tinggal buang doang pakai saya disuruh. Buang taran. Ada aja. Tuh saya buang tuh. Patuh juga lo mau gua, lu takut. Lah bukan begitu. Itu juga pakai rompi. Itu rompi siapa itu dipakai? Rompi gua. Rompi. Ah, dari mana itu? Tadi gua lewat di jemuran, gua pakai aja, gua ambil. Lah, iya, saya yang jemur itu tadi. Ya udah di sini gua udah pakai, udah punya gua. Sepatunya, guys. Bener-bener dah. Mau ngalahin si Boim. Buat lupa ke orang ini kalau macam-macam, injek. Ya Allah, udah kerja galak amat ya. Tolong ambil yang gua tuh. Ya itu di depan tinggal ngambil dewek. Ambilin. Yang mana? Oh, kocip. Tuh yang coklat. Ya Allah, ada-ada aja. Iya, ambilin. Kan udah di depan mata. Ambilin, ambilin. Nih. Allah. Mantap, rasa coklat. Aduh. Dia mah apa boleh diminum, Mbak? Aduh. Enak itu. Enak rasa coklat. Minta dah. Lu mau? Mau. Nih gua bagi ya. Tuh, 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 tuh. Ya, alah, tega banget sih. Ngasihnya kayak gitu. Bagaimana minum ya itu mah udah jatah tanah. Kurang. Kurang ya, Pak. Ini ntar gua bagi ya. Tuh, tuh, tuh. Ya. Sekalian tuh. Iya, mah. Itu mah lebih kejam dari ibu kota ngasihnya kayak gitu. Aduh. Masih bisa itu, lu ambilnya ke nebo, terus lu peres, tadangin di gelas itu. Enggak, ah, saya nggak mau itu mah. Yang ini aja deh kali masih ada ya. Jangan dah, ini mah. Ini putih. Halo. Ya apa kagak mau kayak kagak boleh juga. Iya, Im, lu tahu nggak tempat apa bolongan kuping? Bolongin kuping. Kuping gua bolong-bolong ini. Kang, ngapain segala kuping dibolong-bolongin? Jangan dah, jangan. Kan gua lupa lu sepatu gua. Galak amat. Jangan dah pokoknya. Kagak tahu tempatnya saya lagian itu mah. Emang kuping mana yang mau ditindik? Dua-duanya kok perlu nih, kiri kanan mau bolong-bolongin. Saya mah kagak tahu tempatnya. Kata saya mau mending jangan dah. Yang jarang-jarang tak keinjek sepatu gua lu, ngetek kaki lu, biji lu. Jadi galak amat ya. Jadi nggak tahu lu nih. Kagak tahu saya. Ayah lu nggak gaul. Buset, pakai dikatakan kagak gaul. Emang lagi ngapa ini ceritanya? Nggak tahu aja lu. Boleh ikut ini komunitas motor anak-anak malam. Yang bener apa? Ya iya, Boleh tidak ngikut. nggak bisa dah. Belum ukuran lu mah. Belum ukuran. Ukuran, ini kan gadang malam, Im. Oh gitu ya. Ya iya, ini ntar malam nih gua rencana mau Surabaya nih. Nah kali itu boleh saya ngikut tuh. Jangan dah, hapiran lu mah. Bagaimana ya? Belum kuat lu. Ya kali pakai dikata kagak kuat. Nah, kalau mau niat ngajak mah boleh-boleh aja saya ngikut. Ya, Bander banget lu, kata belum ukuran lu mah nggak kuat. Gigi kaki lu meletet nih. Iya dah saya nggak ngikut dah. Ah, Im, ambil minuman gua, Im. yang mana? Itu rasanya gua belum ngeplay juga ini. Ini. Iya, ini hijau. Lah emang apaan ini? Whisky. Lah bukan ini mah. Apaan? Ini bapak dari pagi minum ini. Ya iya. Lah ini masih sirup ABC rasa melon. Ah, pantesan gua belum ngeplay dari tadi. Ah, bener-bener dah. Emang belinya di mana? Masih ucok tadi pagi. Oh, dari pagi minum gini nenggak ini nih. Iya, pantesan nggak ngeplay gua. Lah, iya ini masih sirup ABC. Bagaimana sih? Ah, bener-bener dah. Ah. Biarin ntar ucok gua omelin aja kalau belum sono ntar. Pantesan nggak naik-naik dari pagi, Im. Biarin ntar gua belinya beneran. Tuh, minum tuh buat lu tuh ambil tuh. Enggak ah. Minum. Kalau kita lagi ngebet begini, Minum gak nih? kagak ah. Aku lupa nih Aduh. kaki lu nih. Ya kagak. Takut-takutin mah gua lu ya. Ini minum nih. Jangan. Maaf. Enggak. Maaf, ayo gua minum. Enggak mau baksa. Jangan. Maaf. Aduh, mau baksa. Maaf. Enggak. Aduh. Orang kalau mau minum dipaksa. Aduh. Kalau masih panas ya. Untung mimpi. Aduh. Aduh. Beda. Aduh. Aduh. Bebe. Aduh. Aduh lagi ah. Ya Allah. Mimpi ketemu penyanyi apa? Enak kali. Aduh. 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 Oh, jadi lo yang semalam betang-tang beteng-teng ngalahin ada sepupuan gua, si Kagak. Kiko. Kagak bang, itu sebenarnya salah paham doang itu bang. Nih, lu kenalin nih, Mat Gatet, Oh. abang seperguruannya. Lu tau kan gua bawa apa ini? Iya bang, kelihatannya tajam banget itu bang. Abis gua asah, gua gosok-gosok, bulak-balik jadi mengkilap nih. Udah siap buat motong-motong. Ya Allah, pantasnya kalau kena gituan linu amat ya. Bang, jangan buat motong orang bang, nanti dosa bang. Emangnya siapa yang mau motong orang? Gua juga tahu itu melanggar hukum. Ya kali gitu bang, sampai linu bang liatnya. Ini mangga siapa nih? Itu bukan mangga bang, belimbing bang. Gua kata mangga, udah diam. Iya bang. Jadi nih gua cincang-cincang nih. Ya Allah, Lu pengen tahu ketajaman belati Mat Gatet? kalau udah pakai dikasih tahu bang, udah ketahuan mengkira begitu bang. Lu harus tahu. Nih, lu lihat. Halo, Neng Bebe, Neng Intan, nggak ada yang mau nolongin apa ya? Dia mau makannya pakai pisau, bukan pakai sendok. Gusti, Gusti. Lu harus tahu. Gua emang udah kebiasaan hidup di alam liar. Iya bang. Abang udah kayak Tarzan pakai di alam liar. Ya, emang benar. Asal lu tahu ya, seminggu lagi gua mau ke Amazon. Mau ke Afrika, hutan belantaran. Gua mau duduk nih ya. Jangan lu larang. Iya bang, bang, silakan bang. Gua masih megang pisau nih. Iya bang, iya bang. Tatapan mata lu kosong. Lu lagi sakit ya? Iya bang, marah gigi ngumpet bang. Ini lagi meriang bang saya. Ini Ah, lagi lu goroh kali. Lu lagi acting-actingan kali lu ya. Bener bang, saya lagi sakit bang. Lu bikin konten lu ya. Kagak bang, bener bang. Ini lihat aja bang tuh, pegangan bang. Panas bang. Wah, iya. Iya bang. Set. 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 Manis juga nih mangga. Belimbing bang itu dari kata dari tadi juga belimbing sama saya bang. Gua bilang mangga mangga, lu diam aja. Iya bang, iya bang. Nah, yang ini nih buat di kantong yang kanan. Iya bang. Ambil aja bang kalau mau bang. Yang ini buat di kiri, Iya bang, iya bang. buat di jalanan coy. Iya bang, iya bang. Habis ini kan gua dari sini nih, Heeh. gua mampir dulu di musola. Gua sholat asar. Kan pakai celana pendek bang. Ya ilah, emang di musola kagak ada kain apa? Iya bang, iya bang. Lu jangan begitu dong. Lu jangan ngeliat penampilan gua begini. Biar penampilan gua begini nih, gua muslim yang taat. Taat kali bang, bukan taat. Lu diam. Bagaimana kata gua? Iya bang, iya bang. Lu udah nyobain ini? Belum bang, tapi buat abang aja dah biarin. Yang bener lo. Iya, Udah, makasih ya. iya bang. Sama-sama. Lu ngomong-ngomong ini beli mangga berapa duit? Nah sebenarnya saya bang mau beli kagak punya duit bang. Jadi Tadi saya jalan ke situ ke depan di kebun hutan aja saya lihat, saya tempong aja 3, saya ambil aja deh bang. Orangnya tahu? Kagak tahu orangnya bang. Waduh, suwe lu. Namanya boleh nyolong. Dosa dah gua nih. Janganan abang main belah-belah aja, kagak ngomong-ngomong lagi. Mana gua makan sendirian lagi. Sekarang gini dah. Iya, Gua dapet dosa, lu dapet dosa. Nih, lu makan tuh. Iya bang, tapi jangan pakai pisau bang, saya ngeri bang. Ya udah nih, lu ambil tuh. Iya bang, iya bang. Ini aja bang. Telan. Iya bang. Enak juga tapi bang. Ntar lu nih, Bang, bang. pulang dari sini lu ngomong sama Ustadz Ajis. Iya bang, ntar saya ngomong bang sama dia bang. Kalau nggak lu ngomong, ntar didoain sama dia perut gua bisa sakit. Iya bang, iya bang. Pantesan dikasih gua semua. Tapi nggak apa-apa sih. Yang penting lu pulang dari sini, lu ngomong sama Ustadz Ajis. Ustadz, tadi belimbingnya 3 biji saya petik. Begitu. Iya bang, iya bang. Nanti saya bilangin gitu bang. Lu ingetin tuh pesan gua. Iya bang, iya bang. Nah, air gua minum ya. Silakan bang. Ya Allah, pantasnya kalau perut itu minum amat ya. Lu lihat nih, anak liar minumnya. Allah. Coba-coba kalau nggak ngedenger omongan Mat Gatet, tahu sendiri akibatnya. Iya bang. Temen gua mana ya? Aduh, susah amat sih ini permen. Ini udah lumer. Aduh, jatuh. Sayang ah. Ngapa lu ngeliatin gua? Dendam lu? Kagak bang. Emang lu sakit apa? Tahu bang, ini panas bang. Sama gigi berlobang ini bang, obat bener. Oh, sakit gigi. Iya bang. Lu mau gua kasih obatnya? Apa obatnya bang? Nih. Obatnya permen nih. Ah, jangan bang, masa sakit gigi dikasih permen bang, ntar bikin bengkak bang. Gua kata makan, makan. Baru gua bilangin. Ini obat ini, lu ngelawan amat sih. Makan nggak? Ya, bukan begitu bang, gigi saya bikin ngebet bang kalau makan gituan bang. Ini obat. Aduh, jangan, Lu makan? Jangan, Makan nggak? bang. Makan nggak? Ah, ah. Ah, oh. Aduh. Di kantor situ orang mimpinya kagak beres. Mending gua pulang aja dah. Aduh, gawat, badan makin menggigil. Si Boim pulang apa ya? Ini bentar malam minta dianterin sama si David lah, dokter. Aduh. Aduh. Bukannya tipes. Gua mau takut banget kan disuntik. Aduh. Tadi mah 50 derajat. Sekarang mah 60 derajat kali naik. Kalah dah cuaca di Arab. Aduh. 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 Enggak, jangan Kang. Aduh. Tidak apa-apa. Enggak, jangan lah. Cuma sekali tancap saja. Enggak, saya mau takut sama suntikan ah. Biar cepat sembuh gitu. Enggak, aduh. Ini ngomong-ngomong sejak kapan jadi dokter? Saya sudah lama jadi dokter. Coba Pak Tata kemari. Enggak, Kang ah. Pak Tata bersihkan. Ah, itu paku 7 saya takut, Kang ah. Yang kecil aja saya takut, apalagi itu paku 7. Kamu tidak mau yang paku 7 ya? Aduh, enggak. Biarin aku juga. Mungkin kamu yang pakai yang ini ya. Enggak. Aduh. Ini lebih runcing. Aduh, enggak, Kang, enggak. Saya takut, Kang. Ayo cepat buka celananya. Enggak ah. Enggak mau saya. Tidak apa-apa. Tidak apa-apa gimana? Jelas gitu. Enggak. Tenang saja. Saya sudah dokter bersertifikat. Sertifikat apa, sekolah aja kagak bener. Bandel ya. Pasien yang satu ini pakai melarikan diri. Sana aja, sana cari cuan lagi ah. Ih, kumanya pasien kesekian. 3 dikali 2 sama dengan ditambah 10, solusinya sama dengan, wah, pakai iya ya. Lupa nggak bawa palu lagi. Ah, iya. Pokoknya mah beres weh. Mana dia? Aduh, lupa bawa penusuk nak. Malah bawa kalkulator. Malah ngumpet di sini. Nah, jadi ketahuan dah gue. Ini tinggal jeres saja, tinggal tik ketik gitu. Kagak. Udah sono ah. Tidak apa-apa, nanti sembuh. Enggak. Hei. Kamu tidak tahu apa? Saya sudah bersertifikat. Sertifikat apa? Ini kalau saya mau ngejar kamu, saya lewat mana nih? Nyebur aja kali. Aduh. Ini pasien satu nyusahin ya. Kayak film India main kejar-kejaran ya. Hei, sini. Pokoknya beres sekali nancep, eh. Ini mah nggak pakai 2 kali pukul. Sekali pukul juga sudah nancep gitu. Buru atuh. Orang kagak mau, masih paksa aja dah. Tunggu. Ini mah pokoknya sekali tancap beres. Ini udah ada sertifikat ini. Aduh, tunggu sebentar. Aduh. Kan kenapa gua tuh nancep, aduh. Rasain kamu. Ya, Akang sini saya jadi kena ini nih. Ya kamunya sih lari-larian terus. Coba kalau mau disuntik sebentar saja, tidak seperti ini. Enggak. Saya udah kena. Coba sebentar pantatnya saja. Jelas gitu. Enggak. Ah. Coba buka celananya. Saya cuma butuh pantatnya saja. Orang kata kagak, Kang. Ah, cuma sebentar, cuma jelas gitu. Enggak. Aduh. Enak ya. Tenang. Tenang. Kamu jangan mau banyak bergerak. Nanti berbahaya kalau kamu bergerak. 1, 2, 3. Aduh. Untungnya gua ngimpi. Aduh, sepertinya ada yang belum kena cat ini. Iya, ini kayak habis di penjara, di kantor polisi, Pak De. Iya, enggak. Tapi cantik, Pak De. Kelihatannya manis. Betul, Mas. Aku mencinta, kau tinggal pergi. Ningam, ningam, biar cinta tak terbalas, aku tak sakit hati. Begitu kan sambungannya, Pak De? Iya, Mas. Kamu sudah hafal begitu, Mas. Lah, cuma lagu cuplit aja juga. Itu lagu aku mau lisensikan begitu, Mas. Buset, lagu segitu pakai mau didensiin. Itu emang udah hak cipta aku begitu, Mas. Tapi udah dimusikin itu. Nggak tahu tuh, Mas. Di rock and roll begitu, Mas. Sampai sekarang aku belum ketemu lagi begitu, Mas. Iya. Oh, mungkin dia lagi sibuk show, Pak De. Oh, begitu ya. Iya. Katanya kemarin tuh dari Bandung, terus ke Jakarta. Iya. Belum lama tuh ke Jogja, ke kampungan dia, Pak De. Hebat ya. Ketemu komunitas teman-teman dia dah gitu. Oh, iya. Itu, Pak De, dia Hebat ya. Hebat. Apalagi sekarang dia udah ketemu temen gue. Oh, laki, Mas. Lah, cewek, cakep lah. Oh, begitu ya. Lah iya. Kemungkinan sekarang dia lagi rekaman nih. Dia punya lagu baru. Oh, iya. Katanya sih lagu koplo yang lagunya jingkrak-jingkrakan itu. Oh, iya. Aduh, tuh pada ini. Metal, metal. Muka saya. Eh, metal, not metal, metal, not metal. Rock and roll, gimme, superstar. Oh, iya. Udah begitu pada kayak orang stres. Oh. Bagaimana penonton sebelah kanan? Lanjut. Gimana penonton sebelah kiri? Lanjut. Woi, depan, hampir. Semprot, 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 semprot. Begitu pada. Ketahuan di bulakan ya. Kanan kiri pun pisang. Dia bilang katanya itu lagi latihan, Pade. Oh, begitu. Takutnya dia nanti ada pentas besar-besaran. Hebat itu dia dikimin ya. Hebat, Pade, dia bahannya. Mas, Mas, silakan, Mas, makan lontong, Mas. Aduh, Pade, saya udah habis 5, Pade. Udah tenang aja, Pade. Iya. Kamu mau ngopi, Mas? Udah cukup, Pade. Saya ini air mineral aja kali ya. Jangan, Mas. Itu kan tiner, Mas. Bekas campuran cat begitu, Tiner? Mas. Iya. Waduh. Kamu kayak orang saksi aja begitu, Mas. Iya, Pade. Itu di dapur siapa, Pade? Oh, itu ponakan aku, Mas, dari Jawa. Oh, ponakan. Nah, ini yang kecil anak ketumina begitu, Mas. Buset. Si Boim merana amat. Si Tumina udah punya anak. Iya, Mas. Ini dia anaknya begitu. Nah, iya, udah gede ya. Iya, Mas. Itu emaknya ada. Oh, emaknya tidak ada, Mas. Emaknya di Jawa begitu, Mas. Iya. Dia mah walaupun emaknya tidak ada juga dia anteng begitu, Mas, ditinggal sama siapa juga. Iya, mau begitu, Mas. Kalau si Boim tahu itu, wah, celeng dia. Memang kenapa, Mas? Ya ingat masa lalu. Oh, iya. Itu sekarang Bapak Komandan kita bagaimana, Mas, kabarnya, Mas? Biasa dia mah, lagi di kelurahan. Oh. Hari ini nggak, saya belum ketemu sama dia. Oh, iya. Iya, sudah lama saya nggak ketemu, Mas. Iya. Dek, sini bentar, Dek. Sini, Dede sini. Mau Sini. dikenalin sama Bang Nih. Mater, Dek. Apa kasih uang sini? Cepet atuh. Sini, duduk sini. Sini sama bapak sini. Sini. Mana ya? Tuh, ya. Yang di atas yang kecil lagi. Sini. Dede sini. Sini. Nih buat jajan. Oh. Sini buat jajan ya. Mamanya lagi ngapain? Mamanya lagi ngapain? Mama, Iya, mamanya masak. Lagi masak. Oh, iya. Bunda. Bunda lagi ngajar sekolah. Pintar sekali. Ayah kerja. Oh, ayahnya kerja. Oh, iya. Yaudah, masuk aja Dede ya. Yo. Terima kasih begitu. Tuh begitu, Mas. Dia pintar sekali gitu, Mas. Iya, pinter ya, masih Iya. kecil juga ya. Bener bisa celeng ini si Boim. Nah, anaknya si Tumina udah segede gitu. Iya, Mas. Oh iya, Mas. Aku jadi semangat begitu, Mas. Mendengar kabar si rock and roll begitu, Mas. Iya. Jangan-jangan lagu aku sudah dimodif begitu, Mas. Emang lagu apa sih? Itu lagu aku yang keren itu, Mas. Yang mana? Yang begini, Mas. Di sini dan di sana. Semua. Mendingan nggak kalau kata saya mah Sama, tal kecrek sama kendang aja, Pak Deh. Keliling kampung. Kan dapat duit, ketahuan. Sembarangan saja kamu, Mas. Itu kan mau dilesensikan begitu, Mas. Esensi, lesensi, mulu. Oh iya, Pak Deh. Oh, Saya mau pamitan dulu. oh begitu. Mau ngelok bubu kono. Iya. Asal kantor. Iya. Udah pitan ini. Urutannya Yahud juga. Badan saya diurut sampai letak sini, letak sini. Kamu bisa saja, Mas. Enggak. Emang enak urutannya, Pak De. Oh, bisa aja kamu, Mas. Tapi sedikit-sedikit aku mengerti, Mas. Tentang ilmu pengurutan begitu, Mas. Kalau kata saya mah taruhin pelang aja sini. Tulisin refleksi, pengurutan, pemijat, patah tulang. Enggak, Mas. Aku kagak sempet, Mas, kalau pegang-pegang urut-urut begitu, Mas. Aku kan mengurus burung begitu, Mas. Oh, iya, Banyak bunga-bunga yang mau dikerjakan begitu, Mas. Jadi agak kepegang begitu, Mas. Iya. Ya udah, saya pamit dulu ya. Iya, Mas, iya, Mas. Padahal nggak mau ke Gobog. Oh, nanti saya kalau sempat ke sana begitu, Mas. Oh, gitu ya. Iya. Kalau kata saya mah taruhin remote ini, Pak De. Kamu ini bisa saja, Mas. Kalau aku mau, Mas, dari pintu sana aku cium sudah terkunci begitu, Mas. Bisa. Iya, Mas. Bercanda begitu, Mas. Oh iya. Iya, Mas. Pak De. Apa, Mas? Saya minta lontong satu, Pak De. Oh, boleh, Mas. Ambil aja semua, Mas. Tadi kan saya makan 5. Iya, Mas. Tambahin 1 jadi genap nih. Oh, Ya. iya, Mas. Ya, makasih Pak De ya. Iya, Mas. Sama-sama, Mas. Pak De. Apa, Mas? Minta 2 lagi, Pak De. Oh, saya Dua bilang buah bohong. bangkong sama si timbul. Saya bilang bohong semua, Mas. Jadi 8 ya. Oh, gitu, iya, Ya, Mas. makasih, Pak De. Iya, Mas. Sama-sama, Mas. Hei, prajurit, bagaimana? Apakah alat-alat seperti panah, tombak, kamu sudah siapkan? Oh, sudah. Bagus. Aduh, ini mohon maaf ya, Kong. Sebentar, Kong. Ini perlu diservis, Kong. Ya udah terusin. Ya. Komandan, saya mohon izin ya. Ada apa? Prajurit sebelah kiri. Saya belum sarapan, Komandan. Aduh, bagaimana sih kamu? Mau perang harusnya sarapan dulu. Aduh, kalau begini bagaimana? Mau bikin pusing kamu ya. Nanti kamu lemes. Ya sudah, kalau kamu mau sarapan, pergi saja sana ke warteg ya. Tulis nama komandan. Maaf. Ya ini mah agak rame. Nggak rame kumaha, Kong? Ada yang belum nyarap lagi, ada yang belum makan. Habis kumaha deui, Kong? Mungkin ada yang berantem gitu perang, rame. Oh, gitunya. Iya. Ganti aja dah. Ganti cerita apa, Kong? Tahu nggak lu itu Dayang Sumbi sama Sang Kuryang? Oh, tahu saya, Kong. Iya, tahu mainin dah. Itu kan cerita Bandung, Kong. Saya kan Bandung keluaran 74, tahu, Kong, kalau cerita itu, Kong. Iya. Nih, Kong, dengarkan, Kong, ya. Iya. Si Kong mau dengar cerita yang dari awal atau pertengahan gitu, Kong? Dari awal dong, masa bukan di tengah-tengah aja. Oh, gitu, Mas. Iya. Tapi haus ini, Kong, saya. Tenang aja ntar es dawet ntar. Sudah 3 jam, Kong. Ntar cuma es dawet ntar. Oh, gitu ya. Iya, masih 11, mau 12, 13 dibeliin. Asik ya. Beneran ya, Kong? Iya, minta aja ntar. Iya, Kong. Atur nuhun sebelum nanya. Iya. Hai Dawala. Sekarang kamu menjadi cerita Sang Kuryang ya. Oh, tenang saja. Bukan nama beres ya. Maaf. Mungkin terlalu senang ya. Dikisahkan pada siang hari itu Dayang Sumbi sedang menenun benang. Nah, ini mulai seru nih. Tenang, Kong. Pokoknya mah cerita hari ini seru itu, Kong. Iya. Bagus pokoknya mah. Hei, Sang Kuryang. Aya naon? Pokoknya mah kalau kamu bisa berhasil memerankan Sang Kuryang, nanti kita diberi es dawet gitu sama si Engkong. Oh, tenang wae anu muka abdi mah. Pokoknya mah beres gitunya. Maaf. Terlalu serius. Aduh, benang jahitku jatuh. Aduh, kumaha nya. Wahai Dewata, siapakah gerangan yang bisa mengambil benang jahitku? Jika seorang perempuan, akan kuangkat menjadi saudara. Jika dia seorang lelaki, akan kuangkat menjadi suamiku. Nah, ini seru nih. Terusin. Ah, bagus kan, Kong? Iya, pokoknya tenang dah ntar es dawet. Iya, terima kasih, Kong. Iya, siapa udah makan belum? Sudah, Kong. Udah. Iya. Tadi pagi saya ngesol sepatu dapat 5 gitu, Kong. Alhamdulillah. Iya, bagus itu. Terus menu siangnya saya makan pakai ati ampela gitu, Wah, Kong. enak itu. Iya, Kalau Kong. belum nih beli nasi padang nih. Nggak usah, Kong. Terima kasih. Udah. Saya teruskan ya, Kong, ceritanya. Iya, terusin lah. Barusan cerita begini nih. Iya. Bu, Bu. Iya, Nak. Ini, Bu. Aku sudah mendapatkan hati menjangannya. Ah, syukurlah, Nak. Nanti Ibu akan pepes gitu, Nak. Wah, lu dipepes. Mungkin dia pengen dipepes kalinya, Kong. Bakar kali, Kang. Oh, gitu ya. Iya. Iya. Ya sudah. Ibu tidak akan pepes. Nanti Ibu akan panggang. Oh iya, Nak. Si Tumang kemana, Nak? Kenapa kau terdiam, Nak? Maafkan aku, Bu. Aku telah berbohong. Itu adalah hati si Tumang, Bu. Apa? Dasar kamu, anak nakal. Makanya kamu sekolah, biar kamu tidak nakal. Ah, lu emang udah sekolahan waktu itu. Oh, belum ada sekolahan ya kau? Belum ada. Belum ada ET-nya. Ya, belum. Oh iya. Om Dalang kumaha ieu? Segala ngebawa-bawa sekolahan. Tempo itu kan belum ada sekolahan. Aduh, liar ya. Kumaha ya. Begini saja. Sekarang kamu tidak usah tinggal bersama ibu lagi. Pergi kau dari sini. Please, Bu. Jangan usir aku, Bu. Aku tidak mau punya anak seperti kamu. Kamu nakal. Bu, tolong Bu. Saya akan pergi kemana, Bu? Terserah kamu. Mau di emperan toko kek, mau di kolong jembatan kek, terserah kamu. Pergi sana. Kalau perlu di gubuk seter. Jangan Bu, di gubuk seter banyak nyamuk Bu. Kamu harus kuat menghadapi alam liar. Iya Bu, maafkan saya Bu. Pergi kau sana, nanti aku akan pukul. Bu, jangan Bu. Mana sih itu lagi ya centong nasi ya? Oh ini di atas nih. Pergi kamu, nanti saya akan ketok kamu pala kamu pakai centong. Pak, pergi sana. Bu, ampun Bu. Akhirnya sang kuryang pergi meninggalkan ibunya. Ya, kesian banget tuh bocah pergi kemana ya, Kang? Rumah saudaranya kali ya? Bukan begitu, Kong. Oh, Dia tinggal di goa-goa, Kong. di goa. Iya, Kong. Nanti kan dia keluar-keluar jadi saksi begitu, Oh, Kong. iya. Iya. Ngomong-ngomong, tukang es dawet mana ya, Kong? Iya, udah liwat, biasanya udah liwat kayak gini. Iya, sudah haus saya. Cerita sang kuryang sampai 1 jam. Iya. Tadi cerita 3 jam. Jadi 4 jam, Kong. Iya, jangan-jangan pedagang kali dia ini. Iya. Udah saya minum ini saja ya, Kong. Iya, minum dah itu. Ini segala wayang, Kang. Wayang siapa ini? Wayang saya ini, Kong. Ada di kamar. Iya. Untuk hiburan gitu, Kong. Oh, iya. Jangan sang kuryang, kamu tidak boleh menikahiku karena aku adalah ibumu. Tidak, kamu pasti berbohong, Dayang Sumbi. Ibuku sudah lama mati. Benar, anakku. Kalau kamu tidak percaya, kamu cek saja ke kelurahannya. Lihat kartu kakaknya di situ. Kamu ngawur, Dayang Sumbi. Pernikahan ini tidak boleh terjadi, nak. Tidak. Caramu menolak lamaranku sangat licik. Pasukanku kabur sebelum pagi. Mana itu perahu? Ngapa tong emang nyari perahu? Akan aku tendang. Aku kesal kepadamu, Dayang Sumbi. Mana itu perahu? Oh, ada ini aqua nih. Ini aku akan tendang aqua saja. Ciat! Kali ini aqua, bukan perahu. Tapi perahunya nggak ada, Kong. Adanya aqua. Saya tendang saja. Singkong protes terus ya. Ini mana, Kong? Dawet sudah haus saya. Tahu ya, nggak dagang kali. Ya sudah saya minum ini saja ya. Ya minum dah. Motor pakai mogok. Hah? Motor pakai kehabisan bensin begitu, gimana sih lu? Iya, kok lupa ngintip, Mat. Untung udah dekat. Dorong motor, mana hujan, mana badan baru mendingan. Udah sembuh lu. Nah, udah gua tadi sama Pade. Oh, bisa ngurut ya? Nggak bisa, pelintir sana, pelintir sini, leher pelintir sana juga. Nggak enakan udah badan gua. Iya, bagus ya. Lu mendingan udah. Udah parah, Mat. Parah ngapa emang lu? Malam-malam, Mat, gua ngeratak obat terus digeleger. Iya. Gua kirain mah obat meriang kali ya. Pas gua minum, orang warung gua bilangin, "Bang, minum obat apa itu?" Nggak tahu itu ada di geleger. Itu kan obat cacing, kata bini gua begitu. Obat cacing. Ya, akhirnya gua udah terlanjur ditenggak sama gua. Ya, tapi sembuh sih, Mat, paginya. Ah, berarti itu cacingan. Loh, kali udah gede cacingan. Nggak bisa aja, Im, cacing menyerang. Nggak dewasa, nggak anak kecil. Dia mau masuk dari mana juga bisa. Bentar, Mat, bentar, Mat. Ini Pak Lurah jadi kayak ngajak makan malam sama gue. Ajak gua lah. Ya, ini ngajak makan malam ke anu dia. Kalau ke Mall Depok. Aku ntar malam kagak ngapa-ngapain. Kita gua dah. Janganlah, dah. Lu kemarin jahat banget lu sama gua. Jahat apa sih, Im? Gua pakai diunjuk-unjukin pisau, dijejelin permen. Nah itu kemarin yang gua lagi sakit segigi, yang gua tidur di sini. Gua ngimpi dijejelin permen sama lu. Jahat banget lu. Ya ilah, Im, itu mah kan mimpi. Jangan dikait-kaitan dengan alam nyata dong. Kan gua kagak tahu, Im. Lu belum tahu, Mat, lu. Belum tahu apa? Gua punya kenalan lagi, Mat. Di rumah makan tuh, si Selvi kan sering makan di situ, Mat. Oh, ada lagi. Nah, iya. Yang baru. Ini gua lagi WA sama dia, tapi belum dibalas sih. Lu mau tahu, Mat, waktu gua pertama kenalan sama dia, kan gua habis baru pada makan tuh. Iya. Terus kan pada bayar di kasir. Gua kenalan aja sama dia, Mat. Gua, siapa neng namanya? Selvi, Bang. Terus gua bilang, kalau aku Parel. Gua kata gitu, Mat. Jadi, lu kenalan sama dia namanya Parel? Iya, Parel. Ini ada nomornya, Mat, nih. Gimana? Gua lagi WA sama dia, cuman belum dibalas sama dia. Oh. Lah dia mah anak kuliahan, Mat. Anak UI. Hebat. Anak semester 6, Mat, dia mah. Itu bocah mau bayar sama lu ya? Ya kan gua mah kenalan, Mat, namanya orang usaha mah. Iya sih, emang bener. Waktu lu kenalan sama si Rika, nama lu siapa? Kalau sama si Rika mah nama gua Boy. Boy. Iya. Ya udah, lu minta ganti mulu nama. Ya, nama lu orang usaha, Mat. Ini banyak, Mat, gua lagi seleksi ini cewek nih sama gua. Lu belum tahu aja. Nah, itu nomor banyak banget. Nggak dicurigain bini lu, Im. Kalau bini gua mah gampang, Mat. Gua bilang aja, Mami. Itu mah nomor sales, Mami. Sales motor, sales TV, sales kulkas, begitu, Mat. Ya. Gampang aja udah. Ayo, Mat. Mumpung kagak hujan kita balik ah. Nah, ayo. Ya, gua ada janjian ini ntar habis isya sama Pak Lurah. Ntar habis maghrib gua sholat, mandi, langsung gua berangkat sama Pak Lurah. Ya kalau lu kagak mau ngajak gua mah bungkusin kepala kakap kek ntar. Mendingan minta di PP sini kan teri aja noh sama bini lu. Ya, kalau kayak gini abang nggak bisa, Neng. Abang masih din soalnya. Iya, kalau ntar sore bisa. Emang mau kemana sih? Mau ke Cipulir. Oh, mau beli baju gitu maksudnya? Iya. Oh, habis mandi. Pasti kelihatan cantik banget ya. Oh, iya. Tapi mandinya pakai sabun kan? Ya, iya, biar wangi. Lah, iya, jangan kayak Pak Rungsep. Pak Rungsep mah mandinya di kali. Parah itu dia mah. Iya. Itu pun nyari baju mau buat dagang apa mau buat pakai sendiri? Oh, pakai sendiri, kirain buat dagang. Ya bukan, kalau abang mah kayaknya nggak bisa ini nganterin. Iya. Ya udah, kalau mau cari kawan yang buat nganterin ya nggak apa-apa. Tapi kalau bisa jangan yang cowok, yang cewek aja. Iya. Iya. Oke, nanti hati-hati di jalan ya. Ya, selfie. Waalaikumsalam. Ih. Ini ada tamu apa ya? Rokok pada ngampar begini. Pada pesta pora. Ada kopi. Hei, Teor. Bapak. Hei, kawan. Mana sih sepi amat ini? Hei, CS. Kantor sepi ini. Rokok pada ngampar, ntar si Ultraman datang aja. Habis dah dibawa orang gila. Ah, bener-bener dah. Si Ultraman kan kalau ngeliat rokok begini nih, kagak boleh nganjak dia mah, apa gue diangkutin. Apa lagi nih? Wah, si beda lagi. Tangan apa kali ya? Halo, assalamualaikum, kakak beda. Apa di kabar pagi ini? Syukurlah kalau kamu baik-baik saja. Apa kamu sudah mandi? Wah, belum. Lah kan udah jam 10. Baru bangun. Jangan begadang terus dong. Nanti kamu sakit. Ini ada apa ini sampai nelfon ke Bang Boim? Hah? Minta diantar? Antar kemana, Neng? Ke Cipulir. Waduh. Ya tadi yang satu minta diantar ke Cipulir, yang ini mau ngapain lagi? Ya, kalau sekarang mah kagak bisa, Bang. Kalau ntar sore bisa. Emang mau ngapain ke sono? Macet lagian. Iya. Beda kok dagang baju. Oh, bukan. Oh, iya. Mau shopping-shopping gitu, mau refreshing. Oh, iya. Kalau pagi ini mah abang nggak bisa. Ya ntar beda minta dianterin aja dah. Nyari temen. Kalau bisa mah jangan yang cowok. Iya, yang cewek gitu, minta dianterin. Iya, begitu aja ya. Iya. Ya udah sono. Jam 10 belum mandi. Iya, ntar kalau mau ke sono dandannya jangan cakep-cakep ya, Neng. Iya. Ya udah. Waalaikumsalam. Kan begini nih resiko orang top mah. Cewek yang anu nelpon, yang ini nelpon. Yang gua paling males si Elai. Hai Boim, kapan kau mau bayar katanya? Kau ngambil ban kurang 7.000. Ah, gua paling males sama si Elai bener-bener dah. Cuman kurang 7.000 doang, nelponin mulu. Gua males banget dah, bener-bener. Waduh, Intan. Bener-bener orang top. Gua belum minjem. Masuk lagi 3. Halo, assalamualaikum, Neng Intan. Apa kabar? Syukurlah kalau kamu sehat, Ma. Ini ada kabar apa nih pagi hari ini sampai nelpon Bang Boim? Hah? Minta dianterin? Mau kemana? Ke Cipulir. Pucuk ke Cipulir ada apa ya? Pada tiga-tiganya baru mau ke sono. Aduh, abang kagak bisa, Neng. Iya, abang lagi tugas ini. Iya. Emang nggak bisa besok? Oh, mau sekarang juga? Iya. Abang kagak bisa ya, maaf ya, Neng. Ayo udah, kalau bisa minta dianterin aja sama yang cewek. Jangan sama orang laki ya. Iya. Ya udah, ya, hati-hati. Waalaikumsalam. Untung gua lagi dinas. Tiga-tiganya mau ke Cipulir. Ntar kalau bentrok, repot. Ah, bener-bener ya. Ini si Ter kemana lagi Mbak Mbak ya? Sepi amat. Iya Mat, kebeneran rokok gua habis Mat. Habis rokok lu. Iya, rokok gua habis tuh barusan. Gua minta aja dah, lu mah orang baik kan. Ya pilih aja im yang mana kayak lu banyak rokok. Ya udah gua minta ini ya, atuh ya. Udah ambil. Ya udah, gua terima kasih Mat nih. Iya, sama-sama. Ngomong-ngomong gua mau berangkat dulu nih ke kelurahan. Ya udah, ya. Ya udah gua terima kasih ya. Ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ai, kamana ieu nya? Anu sepi pisan. Kang Teor. Babangkong. Kamarana rokok mah geuning aya ieu. Kong. Kamana sih Kong teh nya? Kopi lewak enak deh Kong nih. Aduh, di tanah atas apa dia kali ya? Ah, kudu dipanggil Mas Suling kali singkong ini ya. Ular kobra, bukan ular kobra doang dipanggil Mas Suling ini. Singkong lu ditiupin suling maka dia datang kali ini. Sambil kita nunggu singkong. Ah, pakai gecol. Ah. Niup suling lah ya. Sugan mah ya singkong datang yuk. Nah, singkong udah merdu banget perasaannya suling ulun nyampe juga nih singkongnya. Ah, tak air dulu ah. Kang Teor, tak air ya Kang Teor ya. Ambillah, sorangan ambillah sorangan Kang. Hehehe deh. Duh. Abak kalau ada babak minta sediain kopi ini. Ah. Salah ya. Aduh, mana ya singkongnya? Ah, apa kurang sahdu kali ya tiupan saya tadi ini? Aduh, coba lo ya, ah, coba deh ya. Nah, lagu nu beda deh, nu sejen deh ya mah ya. Sugan we singkong bener-bener hadir ya. Tiupan ku lagu ya mah. Saya panggil dari tadi udah berapa lagu, saya niup suling ini manggil bang. Iya. Datang alhamdulillah. Sehat pak ya, sehat ya. Alhamdulillah sehat ya. Iya. Udah lama ini. Dari tadi bang udah berapa lagu? Kayaknya bapak juga ini kontak kali ya saya panggil pakai suling Iya, tadi bapak tuh. Ngoran lu di atas. Iya. Dengar suling langsung aja kemarin. Iya bener berarti bapak kontak ini sama saya ya. Iya. Nyari rumput. Enggak bang, ini saya kebetulan lagi libur. Iya. Ini lagi ada apa namanya, kangen saya lagi mumpung senggang, saya kangen banget sama bapak kemari. Iya, bener. Sama Mateor juga kangen banget, udah lama nggak ketemu. Bagus, Ya ya. begitu iya, ayo saya kemari aja dah. Sini sepi bener tadi. Iya. Karena saya ngambil air sendiri dah nih. Nggak apa Air sendiri mana? dah tuh, iya. Iya, udah ngopi belum? Kopi mah belum, Mbak. Bang, ntar ada kopi mah. Iya, ini tadi Sama saya mau bikin sendiri, saya nggak berani lah namanya nggak ada orang. Jadi Iya, saya bikin saking aja. aus saya ngambil sendiri tadi nih kopi Air ini. mah ada itu, siapin. Kopi air ngambil sendiri tadi Iya, itu. minum. Jadi tadi bawa kepanggil tuh sama Iya. suara saya. Dengar saya sono, koyong Bandung lagi mantep banget. Elah, Ini kemarin, elah. Krisna dah. Dah. Bisa wae. Mantap ini dah. Iya. Ini ngomong Mang Teor kemana ya, Mbak? Atau mau di atas. Iya, kangen dia banget. nyari lu. Lama kagak kemah. Nyari-nyari saya. Iya. Ada apa ya? Ah, katanya ada lowongan kerjaan. Nah. Beneran nih lowongan kerjaan, Pak? Iya. Waduh, lowongan kerjanya apa ya, Pak? Kira-kira ya, Pak? Tahu, dah, aku juga belum tahu. Saya sih emang lagi istilahnya pengen merubah nasib ya. Iya. Mudah-mudahan aja kerjaannya enak ini. Coba aja lihat. Asal jangan suruh ini aja, Pak. Suruh ngerakit granat. Gila, bukan rakit. Aduh, gimana ya? Saya pengen ketemu Mateor gimana ini, Kang Mateor ya? Apa kita Oh, di atas orangnya panggil aja. Itu Mateor yang ada di itu Pak, di tanah yang tinggi itu tuh atas Iya. bukit itu. Iya itu di atas Jauh itu. juga itu mah ya. Iya. Ya, gimana ya? Apa kita panggil pakai suling aja kali ya? Emang bisa. Nah, tadi Bapak nyamperin saya panggil pakai suling tadi. Iya. Apa saya coba aja kali ya? Coba dah. Biar tahu dia dengarnya Pak nih. Iya. Ya, dia mah kan pinggir ada peka banget Pak. Iya. Saya denger dia mah. Iya. Saya tiup aja ya Pak ya. Iya. Tahu dia datang dah. Krisna gitu loh. Hei deh. Coba dah, ayo. Ayo. Dah ya, Pak. Aku tidak tahan mendengarnya. Hentikan, hentikan. Assalamualaikum. Tah, cep uing naon, Mbak? Waalaikumsalam, Kang Mateo. Kang Krisna, kemana Datang, aja Mbak. ini? Datang kan, Mbak? Iya, Itu muslim cep naon dah. Kemana aja? Ada lagi libur saya, Kang. Lagi libur makanya saya kemari. Nyari rumput. Kangen banget sama Kang Mateo sama Bapak. Bukan nyari rumput, saya kebetulan lagi libur. Iya. Jadi saya kangen pengen datang ke sini. Tadi sepi saya ke sini. Nggak ada orang. Iya, tadi saya habis dari atas itu ada yang lagi dirancang. Oh, begitu. Iya, Kang, ngomong-ngomong kata Bapak ada lowongan kerja. Lowongan kerja apaan ya kira-kira? Iya, gini. Bener emang ada. Iya. Gini. Satu, ya. Di si Timbul kan udah berhenti tuh. Mau jualan mie ayam katanya. Udah mie ayam bareng dia, Ah. Kang Timbul teh. Nah, iya, apa mau di sini? Apa? Yang keduanya apa mau di si Pelong temen saya? Pelong siapa, Kang? Itu pimpinan dangdut RO Pelong. Oh iya, yang pernah Akang ceritain sama saya dulu ya, Kang Pelong Iya, ya. yang tukang dangdut. sulingnya mirip Kang Krisna tuh, si Oh Lani. iya, yang Akang salah orang. Bener, itu Ya, pisan. kalau emang Kang Lani kemana Kang? Kang Laninya? Katanya si dia mau buka usaha. Oh. Ya, tahu usahanya usaha apa kita juga. Iya. Ya kalau emang itu mah bisa mah. Boleh Kang, masukin saya ke sono Kang. Iya, nah Iya. sekarang pilih nih antara satu nih. Mau gantiin si Timbul apa mau gantiin si Lani? Gimana ya kalau gantiin Kang Timbul mah tuh saya ngoret-ngoret juga judulnya Kang. Iya, iya kalau di sini mah. Panas geseng-geseng juga saya akhirnya. Gimana Kang kalau saya mau coba di gantiin Kang Lani, Kang di sono Kang mungkin aja keterima saya kali bisa sono saya coba. Gimana Kang? Iya Sono bisa. mah kan maksudnya banyak ceweknya, Pak. Banyak artis lah maksudnya. Banyak artis ya, Pak. Iya. Ajak gua ntar ya. Sono. Ajak kemana, Pak? Itu kalau mau pentas ntar. Saya juga belum tentu keterima, Pak. Itu Kan Bang Mateor keterima. baru mau apa namanya baru mau bilangin ke pimpinan saya mau diajak sono. Ah, keterima atau kagak. Pokoknya begini aja, Pak. Nanti kalau misalnya keterima, ya pasti saya ajak, Pak. Iya dah. Biar artis, ya. Iya. Biar awet muda. Iya. Lagu-lagu panggung apal nggak? Lagu-lagu panggung mah ya begitu dah, Kang. Kayak misalkan lagu Rita, lagu LP, lagu Oma Irama. Nah, insya Allah tuh lagu Mansur. Oh, saya insya Allah tahu tuh Kang. Nah, itu dia tuh, lagu Mansur tuh. Lagu Mansur kan banyak tuh Kang ya. Iya. Ya insya Allah saya tahu tuh Kang tuh lagu Mansur mah tuh. Pelong kan kalau bawain lagu, lagu Mansur. Nah, pas banget tuh ya. Ada yang lagu curi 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 kau curi hatiku. Nah, itu. Cakep juga suara Kang Mateor ini. Nah, ini mah lagi ini aja. Terus kalau manggung lagu itu bawain tuh, bilangin si Pelong. Lagu apaan, Be? Lagu termenung. Buset lah dia mah kagak mau lagu-lagu begitu, lagu-lagu lemes. Rock. Nah, iya. Kang Krisna. Lagu sendiri bisa nggak? Lagu sendiri yang Mansur S ya Kang? Iya, yang begini. Sendiri Wah, sendiri. iya bener itu enak bener Aku itu. nah itu Itu depan. sulingnya kan depannya panjang tuh. Bener. Kalau umpamakan bisa tuh lagu itu kedengeran di kupingnya Sahdu, jadi dah. Bisa keterima saya kira kan sih itu. Ya insya Allah. Coba aja tiup dulu. Lagu itu yang tadi sendiri itu. Iya. Coba saya coba ya Kang ya. Ya, saya dengerin. Kong, bantuin dengerin Kong. Ya, iya, yuk. Kong tidur. Kagak. Dengerin ya ntar ya. Ya. Coba ya Kang ya. Iya. Mudah-mudahan bener ini. Mudah-mudahan sih bisa ini. Biar bisa keterima Kang. Iya, Yang maksudnya. mudah-mudahan. Waduh, waduh, anak Bogor tiupannya. Mantap banget, coy. Jadi kira-kira keterima nih Kang saya nih, main GRO nih. Insya Allah. Ntar malam saya ke sono dah. Ke rumah Bang Pelong. Iya, saya omongin dia. Ya omongin Ya. Kang ya. Heeh, siapa tahu saya bisa main di RO. Saya Mudah-mudahan. bisa ngerubah nasib. Ya, mudah-mudahan insya Allah, Jangan mudah-mudahan. sampai begini terus jadi tukang arit terus. Iya. Ya kalau di tukang musisi mah di tukang orkes mah ya apalagi banyak biduannya Pak. Resep juga rumahnya kita Iya. main ya. Udah manggung ntar, anu tuh jangan lupa tuh. Orang bilangin lagu gua, termenung. Dia ilah ilah termenung deui, termenung deui. Itu kenangan gua itu dan masih muda Nostalgia itu. pisannya Pak ya. Iya. Iya, nah kalau manggung ajak gua bilangin gua ya, Risna ya. Iya tenang kalau saya diterima Pak nanti saya ajak Iya. manggung ya. Gua punya sepatu no. Waduh, Sepatu baru, sepatu baru. Adidas gue. Ya, lo mantep bener merek Adidas. Iya. Mahal kali Pak Adidas mah, Pak. Mahal, 500. Wah, lah. Gope, maksudnya gope. Iya, gope. Kang, kalah ente mah, Kang. Kita mah kalah dah. Buat nonton termenung kali itu. Yaudah, Pak, kalau gitu mas saya mau pamit dulu ini ya. Mau ada urusan dulu nih, mau ke rumah Kemana sih? Mau ke rumah Bang Haji itu Bang Haji Kirin ya. Oh, iya. Ya, Pak ya, pamit ya, Pak ya. Iya. Semoga sehat terus Bapak ya. Ya Pak. udah, ntar saya kabarin ya ke sono. Pokoknya diterima, saya kabarin nggak terima pun saya Ya, kabarin. ya, kabarin Kang, mudah-mudahan diterima ya, Kang. Nah, itu yang kita pinta mah mudah-mudahan Iya, ya diterima Kalau ya. itu ya. Saya permisi ya, Kang ya. Oke dah, Pak, ya, ya. Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bapak pulang juga? Pulang. Oh, iya. Lah, Bapak iya. mal, Pak? Ke Johor. Oh, ya udah. Heeh. Iya, Krisna, tuh jangan lupa tuh ya, lagu gua bawain tuh. Lagu apa? Bawain pelong, ya termenung. Termenung. Iya. Termenung deui Ya, apa itu mah. kan, itu. Mandi berkesan pisan eta lagunya Iya, banyak. mah, nggak bisa hilang itu Wah, kayaknya. elah, ampun, tenang Bah, tapi Abah jangan nangis ya. Jangan, Agak. jangan cerik kalau mau dibawakan lagu itu nanti ya. Ya. Iya, Bah, iya, nanti bawain pasti. Bah. Lama beres, Bang. Ditangani sama MGML. Jahit tanah, jahit ini. Dikasih lem kulukol gitu. Tapi deh ya. Iya, sudah rapi. Iya, pokoknya ntar Mas Teor ya. Iya. Emang orang kemana, Kong? Pondok Labu dia. Oh, gitu. Udah Iya, rapi itu urusannya. iya. Iya Kang, kalau saya kasih HP mau nggak? Loh, kenapa dikasihkan ke saya tuh, Kong? Nggak bisa, bosan banget, ah, nggak ada anunya, nggak ada apa namanya, YouTube-nya nggak ada. Oh, nanti kalau dikasih saya si Engkong tidak punya. Nggak apa-apa ntar saya beli. Apa Oh, namanya itu, gitu ya? Android, ya Android apa apa namanya kayak gitu. Oh, iya. Ini Ya kebenaran kalau si Engkong ngasih teh, saya bisa teleponan sama istri saya di Iya, kampung. Iya, pakai dah. Iya, sebelumnya terima kasih ya. Iya, sama-sama. Wah, iya mah istri saya bisa kaget, Kong. Iya. Kalau saya telepon, saya pakai HP sendiri gitu. Tapi itu nggak ada YouTube itu mah. Oh, tidak apa-apa, Kong. Iya. Tapi ini ada pulsanya tidak, Kong? Nggak ada, nggak di sendiri sini di atas tuh. Oh, gitunya. Iya. Iya. Pasti istri saya di kampung. Aa, sekarang Aa sudah punya HP sendiri ya. Neng doain supaya Aa rezekinya lancar. Begitu pasti, Kong. Iya, pakai dah biar manfaat. Iya, Kong. Terima kasih banyak ya sebelumnya. Iya. Oh iya Kang, yang HP yang kayak si Boim tuh Android kalau berapa Kang itu harganya? Aduh, saya tidak tahu, Kong. Oh iya. Ya mungkin harganya 1 juta lebih gitu, Kong. Ya besok tiga saya beli. Waduh, tiga beneran, Kong, tiga. Kagak Kang, satu aja bercanda itu. Oh, gitunya. Iya. Oh iya, Kong. Tadi saya lihat di situ di lapangan bola ayah si Timbul gitu dagang mie ayam. Iya emang udah seminggu dia keluar dari sini berhenti. Oh, gitunya. Iya, saya pengen dagang dia. Oh, iya. Tadi si Akang beli sono mie ayamnya. Tidak, saya cuma melihat saja. Oh, tahu enak kok kagak tuh bocah racikannya kan kasinan kali mah. Oh, gitunya. Iya. Belajar. Iya, Kong. Si Engkong di sini kerja sama siapa, Kong? Tidak ada si Timbul. Dua sama Teor. Oh, gitunya. Iya. Akang mau kerja sini. Tidak atuh, Kong. Saya kan Iya. punya pekerjaan sendiri. Saya mau keliling-keliling saja lah. Iya kali mau kerja sini. Oh, saya ini juga sudah cukup gitu, Kong. Iya. Kong, kalau si rock and roll masih suka datang ke sini tidak, Kong? Lama nggak mari-mari, biasanya mari mulu dia. Oh, gitunya. Iya, mungkin lagi sibuk show kali dia. Oh, iya. Emang apa nanyain dia kan? Bukan, Kong. Itu bisa biar menambah popularitas saya gitu, Kong. Oh iya. Iya. Tahu tuh, kalau anu kagak ngajak-ngajak dia, takut kita ngikut kali ya. Atau GoPay gue belum pakai Kang. Oh, gitunya. Iya, Hmm, baru. apa mungkin di sol lagi gitu biar diperkuat gitu, Kong? Wah enggak ah. Terusak lagi. Oh, tidak tuh, Kong. Biarin aja dah, simpen aja di lemari ah. Oh, gitunya. Iya, Saya pernah, Kong, di ikut sama dia, Kong, iya. di YouTube. Jadi supaya saya tambah terkenal lagi gitu, Kong, maksudnya. Bagus itu. Iya, makanya saya menanyakan tentang dia terus gitu, Kong. Iya, belum kemari orangnya. Oh, gitunya. Sibuk dia terus. Iya. Apa saya mau jalan lagi gitu ya, Kong? Ah, masih siang, matahari masih kelihatan oh. Oh, gitunya. Ya, iya. Bukan. Ngapain? Takutnya teh hujan terus gitu, Kong. Iya sih emang. Saya sudah dapat tiga sih, Kong. Iya. Tuh ngesol sepatu. Bagus ya. Iya. Ini terima kasih banyak ya, Kong. Iya, HP-nya. ya, sama-sama. Iya. Ini tinggal beli HP pulsanya saja ya? Iya, itu di atas tuh beli. Iya. Iya tadi setir belum pulang, ongkosnya bagaimana itu? Udah biarin kok nggak apa-apa, nanti aja. Oh, iya dah. Itu udah ajan asar kok. Iya. Saya mau permisi dulu ya. Sama sih, mau pulang dulu. Iya. Mau asar ya. Iya gitu tuh. Terima kasih banyak ya. Mateo.